Buenos días, mi nombre es Geraldine Pulido, soy estudiante de la ficha 1133-026. El fin de mi video es llegar a mostrar los diferentes músculos que tenemos en nuestro cuerpo, mostrarles la acción, su ubicación y una ejecución en un modo de ejercicio para cada uno de estos. El cuello. Largo del cuello, cara anterior del cuello, unilateral, inclinación hacia el mismo lado y bilateral de flexión. Escalenos, cara lateral del cuello, inclinación y rotación hacia el mismo lado. Elevan primeras costillas, iniciando la respiración. Esternocleidomastoideo, cara y lateral del cuello, bilateral, flexión de la columna cervical, unilateral. Trapecio y fibras superiores. Cara posterior del cuello, elevación de la cintura escapular. Angular de la escápula, cara posterior del dorso lateral del tórax y hace elevación de la cintura escapular. Trapecio fibras medias. Cara posterior entre la escápula y hace abducción de la cintura escapular. Cara posterior entre el trapecio y el medio superior es el trapecio de las fibras inferiores. Depresión y abducción de la cintura escapular. Serrato mayor o anterior. Cara anterolateral del tórax. Abducción y rotación superior de la cintura escapular. Romboides menor. Cara posterior entre la escápula y hace abducción y rotación inferior de la escápula. Romboides mayor, cara posterior entre la escápula y el hombro y hace abducción y rotación inferior de la escápula. Deltoides anterior, cara anterior del hombro y hace flexión del hombro. Corraquial hace cara anterior del hombro y hace flexión del hombro. Dorsal ancho, cara posterior del hombro y hace extensión del hombro. Deltoides medio, cara lateral del hombro y hace ABD del hombro. Supraespinoso hace cara superior de la escápula y hace ABD del hombro. Deltoides posterior, cara posterior del hombro, es extensor del hombro y hace abducción horizontal del hombro. Pectoral mayor, anterior del tórax, ABD horizontal del hombro, flexión del hombro. Infraespinoso, cara anterior de la escápula y hace rotación externa del hombro. Redondo menor, borde externo de la escápula, subescapular, cara anterior de la escápula y hace rotación interna del hombro. Redondo mayor, borde externo de la escápula y hace rotación interna del hombro. Bíceps braquial, corta y larga, anterior del brazo y hace flexión del codo. Braquial anterior, anterior del brazo y hace flexión del codo. Supinador largo, anterolateral del antebrazo. Tríceps braquial, posterior del brazo, extensión del codo. Bíceps braquial, cara anterior del brazo y hace supinación del brazo. Cara posterior anterior del antebrazo, hace el supinador corto y hace supinación del antebrazo. Pronador redondo, cara anterior del antebrazo y hace pronación del antebrazo. Pronador cuadrado, cara anterior posterior del antebrazo y hace pronación del antebrazo. El palmar mayor, cara anterior del antebrazo y hace flexión de la muñeca. El cubital anterior, hace cara anterior del antebrazo y hace flexión de la muñeca. Extensor radial largo, cara posterior del antebrazo y hace extensión de la muñeca. Extensor radial corto, cara posterior del antebrazo y el cubital posterior también es cara posterior del antebrazo y hacen extensión de muñeca. Interversos, interespinosos y multifluides.
Todos son extensores de columna y están entre las vértebras desde la columna cervical hasta la columna lumbar. Cuadrado lumbar. Cara lateral de la columna lumbar hace elevación de la hemipelvis del lado de la contracción. Recto anterior del abdomen. Cara anterior del tronco. Posición erguida, flexión del hombro unilateral e inclinación del tronco. Cara anterior y lateral del abdomen profundo. Transversos del abdomen. Cara anterior y lateral del abdomen profundo. Compresión abdominal, principal músculo core, expiración. Oblicuo menor. Cara lateral del tronco y hacia unilateral. Inclinación hacia el mismo lado, rotación hacia el mismo lado, flexión del tronco. Oblicuo mayor, cara lateral del tronco. Inclinación hacia el mismo lado, rotación hacia el mismo lado, hacia el lado contrario y flexión del tronco. El ilíaco, cara anterior de la cadera y no tiene nada. El psoas ilíaco hace flexión de cadera y cara anterior de la cadera. Posterior de la cadera hace el glúteo mayor, posterior de la cadera. Extensión, abducción y rotación de la cadera. Sartorio, ubicado cerca de la rodilla, está en la cara anterior del muslo. Hace flexión, abducción y rotación externa de la cadera con flexión y rotación interna de la rodilla. Tensor de la fascia lata, ubicada en la cadera, cara lateral del muslo. Hace flexión, abducción, rotación interna de la cadera. Glúteo medio, cara lateral de la cadera y hace abducción de la cadera. Aductor mayor, cara interna del muslo y hace abducción de la cadera. Aductor menor, medio, cara interna del muslo y lo mismo hace abducción de la cadera. Bíceps crural, cara posterior del muslo y hace flexión de la rodilla y extensión de la cadera. Semitendinoso, posterior del muslo y hace flexión de rodilla y extensión de cadera. Semimembranosa, ubicado en la parte posterior interna del muslo y hace flexión de rodilla y extensión de cadera. Recto anterior del bíceps del cuádriceps anterior del muslo, extensión de rodilla y flexión de cadera. Vasto intermedio o crural anterior del muslo y hace extensión de rodilla y flexión de cadera. Y vasto medial anterior del muslo sobre la rótula y hace extensión de rodilla y flexión de cadera. El vasto lateral anterior del muslo sobre la rótula y hace flexión, extensión de rodilla y flexión de cadera. Los gemelos. El gemelo interno está en la cara posterior interna de la pierna y hace plantiflexión. El gemelo externo está en la cara posterior externa de la pierna y hace plantiflexión. El sóleo o gastrocnemius, ubicado en la cara posterior de la pierna debajo de los gemelos y hace plantiflexión. El tibial anterior, ubicado en la cara anterior de la pierna y hace dorsiflexión e inversión del pie. Tibial posterior, cara lateral debajo de la tibia y hace inversión del pie. El peroneo lateral largo, cara lateral de la pierna y hace inversión del pie. Lateral corto, está en la cara lateral de la pierna y hace inversión del pie.